Jajeroviamíkena ñañeime jey oñondivekuéra che angirũkuéra, mba'eichajoaitépa hína jajepy'amongeta mbykymi hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ porãite. Chéngo amohu'ãse ko tema de creación la Ñandejára ojapórõ guare ko yvy ha yvága. Ha ko vuelta ajevalese ko Génesis capítulo 2 versículo 1 hasta el 3 ko Ñandejára ñe'ẽme he'i ñandéve péicha. Ha upéicha ojapo yvága ha yvy, ha opaite mba'e oĩva ipype. Ára siétepe, Tupã omog̃uahẽ hu'ãme hembiapo ha opytu'u, ohovasa ha ombyarete upe ára opytu'u haguére opa hembiapógui, upéicha va'ekue ojapo ramoguare yvy ha yvága. Ajépa iñinteresánte ko mba'e kóva. Ñandejára che py'a jepy'apyve akue la mba'ejápa rejapytu'uarã. Ha ko'ápe ningo he'i siete ára, séptimo día. Ha upérõ añepyrũ che ajepoyvy la diccionario-pe ha aheka la domingo-icha che la séptimo día, amoĩ la domingo la diccionario-pe ha ajuhu primer día de la semana. Ha upéi amoĩ sábado, ha upépe la diccionario-pe oĩ he'i que es sábado, la sábado la séptimo diaha. Ha che pe ko mba'e la ojehúva. Será piko umi judío-kuéra irrazón? Será piko pe che gentekuéra opytu'úva pe sábado oime ojapo porã? Ha ñepyrũ ojepy'amongeta añetete. Ha ajuhumi che ko Ñandejára Ñe'ẽme había sido la primer sabatista la ñande creador oĩva. Ha Adán ha Eva oĩ ha'ekuéra la sábado opytu'u va'ekue. Ha ñande a veces ñapensa que péva peteĩ institución judíoha, judíaha. Sin embargo, Adán ha Eva, ha Ñandejára ningo ñande jaikuaa ha'e naikane'õi. Péro ha'e opytu'u pe árape ome'ẽ hag̃ua ñandéve ehémplo, ome'ẽ hag̃ua ndéve ehémplo ha chéve ome'ẽ hag̃ua avei. Péva pe téma ha'éngo ñañomongetamiéta amo tove hína. Así que ko árape che mbykyetemínte amombe'use ndéve ke Ñandejára openságui ñanderehéma ojapo hague pe iñepyrũmbýpe peteĩ pytu'uha ára nde rovasa hag̃ua ndéve ha che rovasa hag̃ua chéve. Ñandepy ndaha'éi máquina, ñaikotevẽ japytu'u pe un diami en la semana. Oĩ alguno opytu'úva domingo, oĩ opytu'úva viernes, péro Ñandejára Ñe'ẽme omombe'u ñandéve ke séptimo día hague la ojepytu'u. Péva pe téma ningo ñañomongetamiéta amotomi, péro ojepy'amongetamína mientras tanto péva che angirũ ha Ñandejára tanderovasa ikatu hag̃uáicha ñañeha'ã ñande jajapo avei ko Ñandejára Ñe'ẽ ha'e oipotahaichaite, ha'e ojerurehaicháite ñandéve iñe'ẽme. Ñandejára tanderovasa ko árape.